Төлкө менән айыу. Башҡорт халыҡ әкиәте. Борон заманда йәшәгән бер айыу. Төлкө уға көн дә өйрәк тотоп алыуы менән маҡтанып торған. Айыу, мин дә төлкөгә турғайымды күрһәтеп, маҡтанайым әле, тип, уға китеп барғанда, төлкө килеп сыҡҡан. Айыу дуҫ, һин нимә тешләп алдың? Турғай! Дуҫҡайым, ишетмәйем. Ҡысҡырып әйт. Турғай! Ха-ха-ха-ха-ха. Турғай осоп киткән. Ха-ха-ха-ха-ха. Турғай осто. Ә һин, айыу дуҫ, ҡош тип әйтһә, осоп китмәҫ инең.